Пацаны, дзяўчаты, гляньце, што робіцца. Ёлкі зялёныя. Короче, снегапад так і улупіў. Гляньце, ёлкі размерам з качан ляціць. Ну, короче, ляціш нібыта ў космас. У мяне ўжо вокі. Я рыгаць зараз буду. Аж не каўкаць, нібыта я не ведаю, чы я па дарозе еду, чы па полю. Дзе тут якая абочына, дзе, куды ехаць? Куды ехаць? Нічога не бачна. Ззадзі яшчэ дзве машыны пруцца. Ну, ніхто не абганяе. Каб, можа, ён спераду ехаў, то лягчэй было б. Лягчэй было. Куды я еду? Куды я еду? Зараз на луну прыеду. Дзіва людзі нейкае, што-то робіцца. То трава расце, то снег лупіць. О, гэта бобры, это ўсё бобры. Дзесь узяли, короче, плотину снежную, прогрызли, и снег улупил.